Okay. Jaz sem se odločil, da bi šla v Ameriko, da se tam poročila. Ok, ja. Ej, čakaj. Ti povemaš dva svoja spektača, jaz povemam svojo sestro. Ok. Dobar dan. Se opravičujem, ker motim samo sprašujem, kaj boste pili. Viski bi, dej, prijatelji, još čas. Petko gremo v Ameriko, pa se va tam poročila. Vojni viski! Vojni viski. Voda! A lahko samo Baltiko dobim malo na samo? Pa vodka, prosim, rusko. Znači, v Ameriko? Da, ročnik. Kaj bilo? Svinja! Daj, granata! Morate iskati med ognjem. Že po ognje! Tam je ogljen. Vroče je red. Tja ga morate iskati. Eši tja, jaz ću ovak. Jaz tudi. Multiganka, bolj zigar, a ne? Shotgunka bo bolj. Nikjer ni! Daj! Grem iskat jaz. Kje je moj zaročen prstan? Da boš dobila, mogoče nikoli. Makam se v tej ženščine. Rabim svoj zaročen prstan. Če boš dobila. Če ne boš ga pa ne. Oprostite, prosim. Kje je? Oj, tu sem to. Ne, če ne strelaš. Če ne strelaš. Zakaj ne? Ne, to ne možeš kar pum, vse ustreliti. To rečeš naprej, predajte se. Predajte se. Pravite svoje, pa gremo. Dobra plača. Hiter. Dobra plača. Res. Nisi tole multiganka. Dobra plača, ne pa še Nuša, sliki malo, no? Ta dva si slikala tle s pištolom. Če ne streljamo. Tebe enega budem pač